Rohingya dusmon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Añár báiyor sualor juab. Córiyotor mazé ze honó cis gulú gorón, bec gorón, hom gorón, zeddúr córiyotot asé, Kuranot, hádisot zeddúr asé, yíattún aró bec gorón, hom gorón, yían córiyotor mazé jaiz nái. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Suratul Furqan mazé. Endilla aró oinno oinno ayat mazé asé, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Dinor mazé bec gorón, hom gorón, yían jaiz nái. Din i'tidal. الدين هو الاعتدال. الإسلام هو الاعتدال بين الإفراط والتفريط. Yían goijjó na hotá? Toi ze honó maincóre taarif goitté hódor, hududor mazé taarif gorá foribó. One becó gorí no faribá, homó gorí no faribá. Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame samne samne taarif no goríballa mana goijjé, hádis córif mazé asé. Kiyá? One ítare samne samne taarif gorónor mazé ítattú tokobbori aibó, borai aibó, kibir aibó. One ítare ekkán gunáhor mazé lifta goráila diya. Ítattú zeddúr gun asé, eddúr taarif gorí faribá de. Yíattú becó gorí no faribá, homó gorí no faribá. Kiyal goijjó né? Toi illa zodi hádis córif mazé nos asé de óile, Kuranot asé de óile, hádisot asé de óile, ijmae ummaye hoiyé de óile, honó mu'tamad alai kitabor mazé faiyé de óile, yían ór hotá. Ehón añár báiye buzíbolla saádde, honó benemazi maincóre taarif goillé 40 bosóror ebadot nuksan ói zongói hoódde hotá yían honó nosor mazé asé, Kuranot asé, hádisot asé? Solfe solin ekkore hone kiya, endilla honó kitabor mazé lekí tekí de asé né? Ene mon gora hotá no. Ebbere gaa asman báñgiyóre foijjé de endilla de asé, dhoóñr dhoóñr hotá iín. Ze nomás no fore de manúic íba, barbar yar agottú ek mosala boyan gorá giyé, nomás no fore de ere dui báke bák. Issá gorí zani fúni jahidan mutaammidan nomás no foille, íte din Islamottú foriskar neli zaibói. Hatta ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi udda muttafek hotá yíanor mazé. Kuran ar hádisor dara, nosse kotiyar dara sabit. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, الفرق بين الرجل والكفر والشرك ترك الصلاة، العياذ بالله. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Etolla nomás hodiyán endilla cis rukun sáni. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. وإقام الصلاة الركن الثاني. Nomásor mutaammid honikka no fore de íba din Islamottú neli zaibói. Kanhu nomás no fore de issá gorí zani fúni manúic íba loi kafer loi honó bec kom nái. Tóile kaferore taarif goille zendilla, musolman íbare taarif goille endilla. Kintu 40 bosór ebadot nuksan ói zaibo hoódde hotá yían tuáñra uçá faila. Uggwá manúic nomás no fore, íte bodkar. Zodi gofolote gorí no foille, íte gunaye kobirar mazé murtakeb. Ítar uore wujubut tauba. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Toi guná gorédde, fuhuc gorédde uggwá maincé, gunaye kobirar mazé lifta asé, gibot gorér, cugulhuri gorér, zena gorér. E manúic íba loiyóre gofolote gorí nomás no foredde íba loi honó bec kom nái. Te one suri gorédde manúic íbare, zena gorédde manúic íbare, endilla, yáni cugulhuri gorédde manúic íba, Ezzon ezzon hotá no hoiyé de manúic íbar taarif goríba né? Tóile nomás no foré de manúic íbar hókum óibo endilla. Tóile tuñí taarif goillé ebadot nuksan ói zaibo, hotá en óilde ki dhoóñr mosala. Zibáye nomás no foré íbar taarif kiyá goríba? Etolla zeddúr tuáñr córiyotor mazé hotá asé, eddúr tuñí hoi faribá, yáttu bec gorí gorí no faribá. الإسلام هو الاعتدال بين الإفراط والتفريط. Ki hoiyé buijjó né? Duwá hádis córif, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de ki, taarifor mutaallika. عن همام بن الحارث رضي الله تعالى عنه أن رجلا جعل يمدح عثمان فعمد المقداد فجثا على ركبتيه وكان رجلا ضخما فجعل يحثو في وجهه الحصى أو الحصيا أو الحصباء. فقال له عثمان: ما شأنك؟ فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم المداحين فاحثوا في وجوههم التراب. Hádis córif Muslim córifor mazé 3002 nombor hádis. Hádis córifor kúlasa óilde, amne samne honíkka ezzon ezzonor taarif goillé íbar moó sai dul maron, fattór maron. Hádis córifor wakiya asé, Usman rodiyallahu taala anhu ore uggúa maincé ki goijjé, taarif goijjé. Kiyál goijjé né ki hoiyé? Toi yíanor mutaallek ekkán wakiya, íbare fattór maijjé moó sai. Toi Miqdade hoódde ki, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, añára fúinni de, honíkka honíkkare samne taarif goillé íbare muúttun ki maitto hoiyé, dul maitto hoiyé. Samne samne taarif gorónor mazé beca beci hórabi ókkol asé etolla. Gaibana taarif gorí faribá, honó osubida nái. Endilla areggúa hádis córif. عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم فأثنى عليه رجل خيرا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ويحك، قطعت عنق صاحبك؟ يقوله مرارا: إن كان أحدكم مادحا لا محالة فليقل: أحسب كذا وكذا، إن كان يرى أنه كذلك، يعني وحسيبه الله، ولا يزكي على الله أحدا. Ezzon ezzonor taarif goillé, ei alfaz iín loi taarif goríbolla hoiyé. Kiyólla? Allar hawala goríba. Allah behétor zane manúice bála no hóraf. Muṭamuṭi hotá lamba ói zargói. Hádisor duara mana asé de ki, amne samne taarif gorón. Gaibana taarif gorí faribá, íba nomás no foredde manúic íbare zodi taarif goríyore zodi nomás fora bái faredde óile, aró afdol íbare taarif gorón. Há, albotta ebbere íba nomás ebbe no fore dóro. Íbare taarif goillé 40 bosóror ebadot nuksan ói zaibo hoódde hotá yían golot hotá, yían gaire sahih. Acá gorí eddúr foijjonto onor sólo zaibo. Wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.